Nugraha Dwagung. Sampunang punika panjangan Dwagung. Duaning. Oh iya. Wéh, né mara murid TK né. Pang kéngkén misi kéné-kéné. Mringih nak ketong. Apa ketong? Duaning piragin titiang, Palungguh Cokor I Déwa jaga ngwéntenang karya ageng Dwagung. Jaga ngenteg linggih ring Pamrajan Agung. Punika té mawanan titiang tangkil ring linggih Cokor I Déwa gumantiné pisan. Mangda polih titiang aturang ayah sapunika Dwagung. Selesai. Arwah, arwah. Masa mabaosan, makolam. Ajak cai magadang, bagian kakudiang, Mbak. Meceki sudah dipepedikin.